Dje sinku di juli ta e fecha ku nos lo ta selebrando esaki en grande, pero pa e okashon aki, 75 aña no ta tur dia, no ta tur biaha, no tur aña ta bin, i pa ku e okashon aki nos ta bin ta prepará ful un programa, ful un komishon pa asina aki nos por selebr'é huntu ku e bario, tur e partnersnan, fanátika, fanátikonan ku semper ta ta support SV Dakota den tur momento. I ta p'esei nos tin un, bo bisa un varios actividadnan deportivo cu lo tuma lugar, cuminsando caba ya djabièrnè awor na e facilidad di Centro di Bario y Deporte Dakota mes. Ma ripará bo tin un lista, bo tin djabièrnè, djasábado, djadumingu y nan ta basta actividad, seis ora di tardi tur. Sí, nos ta kuminsá e fin di siman aki ku Bolas Criollas, ku mirando ku e último lunanan, último temporadanan aki ta un di e deportenan ku manera ku nos ta bisa a lanta kabes bèk i kaminda ku tin hopi hopi solisitut pa ku e Bolas Criollas. Entonces p'esei nos den e kaso aki nos lo ta organisando e fin di siman aki kuminsando djabièrnè for di seis or di atardi te ku dies or te ku diesdos or di anochi. Nos lo tin bolas criollas ku ta tuma lugar. Ya kaba nos por bisa ku e inskripshonnan a sera. E ta nos tin dieseis tim di damas i diesocho tim di kabayeros ku lo ta bai ta batayando fuertemente durante e fin di siman aki. Dus e ta algu masha masha great. Patrick, mi tin ku menshoná ku mi mes durante e fin di siman aki ta ta di bishita na un aktividat di bolas i e públiko ku esaki tin, e ambiente ku ta krea, e ta algu ègt hopi familiar tambe, famia ku famia ta sera tim, nan mes ta bai hunga nan deporte. Dus e ta e ta algu ku en bèrdat nos tin ku bisa ku ta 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 tin su tin su fanatikada, tin su hendenan. I e ta sigui di biaha fuera ku tin e aktividat di bolas ku tuma lugar Durante e djabièrnè, djasabra i djadomingo nos lo ta bai tin e Be Fun Walk ku lo ta djasabra pa seis or. Esei ta espesialmente pa fanátikonan, habitantenan di e bario pa asina aki por kana un tiki. No ta bai tin e ta algu fun. Nos nos ta ègt motivá pa bo bo sa bo sera bo grupo tambe animá durante e Fun Walk. Nos ta bai kana den bario mes. Tin un ruta spesífiko ku lo tin tambe. Ariba e nos retnan sosial kaminda ku lo por mira lo sali di na di Bar Dakota, lo sigui den kayanan mes di Tarabana pariba, pasa den Sabana Blanco, drenta bek Dakota mes, ku ta nos bisa e Dakota ku ta banda di Wimco, pasa bien abou. Dus e tin su ruta ku ta pasa rònt den e bario i kulminá esaki tambe bek na sentro di bario i deporte Dakota. Kòrda hiba yonchi bai kana bai baha peso no? Sí, sí, no, Yonchi ta full on. Yonchi ta on on, Yonchi ta tin Dal su, dal su su, tin su stretch. team di bolas tambe. Ah, sí? Sigur, no? Jerry Joe tambe ta bai i Alá. Jerry Joe i Alá. Tambe si Jerry kana. Joe i Alá nos a echt invitá nan pa kana pasobra mi ta kere ku mirando nan, mirando nan fitness ultimo, mi ta kere nan mester dje. Anto e dicho domingo mi ta bai bo tin basket. Sí, djadomingo ta bai tin basket pa e hobennan den bario. Esaki ta di sinku or di e tardi, kaminda ku nos tin un persona den nòmber di Glenrick Ridderstad ku ta bezig ta kordinando esaki. Dus djadumingu ta bai tin e parti hubenil. Pasobra den Dakota ta bon pa menshoná ku hopi hóben ta praktiká e deporte di basket, hunga basket riba kayanan di Dakota. Dus hopi biaha bo ta mira un bisiña tin un hóbennan ta nan mes ta traha nan ring di basket e tempu ei ta rim di bais. Nan ta kita tur e spaknan armé. Dus e ta algo hopi great, esei ta algo ku nos ke rebibá bèk tambe durante e selebrashon di 75 aña. I pa asina ki sigui djaranson. Pasobra djaranson ta bai tin e parti grandi di basketbòl kaminda ku e adultonan ta bai hunga den e kaso aki. I nos a komprendé, ya kaba nos amigo Master Gusto a traha su tim, nos amigo Charles Franken tambe nos a komprendé a traha su tim di basket. Tur e gainan ke hunga basket den kaya. Awe por. Dus Awe por. Awe por. Dus nan a traha Awe nan tin tim. rosea. Nos tin Jonathan Lake tambe ku a traha su tim fuera di futbòl, e tambe tin su tim. Dus ta bai ta un ambiente hopi ameno pa ku e vários di esnan ku ègt lanta den e dékada nobenta, si nos por mira asina ku e ta hopi in ku nan lo ta trahando nan tim di basket i esnan ki partisipá durante e djaranson diestres di yüli. Pero promé ku djaranson mi tin ku menshoná tambe ku e parti futbòl outomátikamente no ta keda for tampoko i den e kaso aki pa djaluna Nos ta laga e muchanan tambe por partisipá den e selebrashon aki. Dus nos tin e kategoria di un nuebe u diesun, muchanan di ocho ku nuebe i dies ku diesun aña ku lo ta bai merge. Nos ta bai merge loke ta e muchanan ku ta hunga den Dakota pariba. Ku ta echt un di aktividat hopi konosí durante e dékadanan 70, 80 den Dakota. Último ta 5 aña pasá ku a organisá e Dakota Pariba kontra Dakota Pabou i nos tambe hasi esaki den e selebrashon di 75 aña pa ku e muchanan, e hóbennan i tambe pa esnan mas grandi. Dus djaluna e ta e muchanan di 8, 9, 10, 11 aña lo ta hungando mix Dakota Pariba kontra Dakota Pabou. Un ambiente masha masha ameno den esaki tambe, pasobra e muchanan mes den bario a kuminsá challenge otro pa loke ta bira e weganan ku tin ku tuma lugá durante e djaluna ku ta e ta kuminsá. I despues ta sigui pa djamars, djamars 12 tambe no ta bai tin un muchanan un tiki mas grandi, 12, 13, 14 i 15 aña tambe lo ta hungando Dakota Pariba kontra Dakota Pabou. E lo sigui tambe pa seta 7 or i pa 8 or. Tambe nos tin e hóbennan mas grandi di 16, 17 te ku 21 lo ta hungando tambe den un mix di Dakota Pariba kontra Dakota Pabou. Nos no a laga e damasnan afó, dus hopi biaha nos bisa e deporte di futbòl ta solamente drei rònt di kabayero, pero den e kaso aki nos ta pone e damasnan tambe ta hungando den Dakota. Por sierto ku futbòl di damas ta un di e kategorianan ku ta kresiendo masha hopi mes na Aruba. Nos tin damasnan lo ta partisipando djaweps 14 ku lo ta pa 6:30 i esei lo ta forma parti tambe, por forma parti di e selebrashon di 75 aña. Por último, djaweps 4, mi tin ku menshoná tambe ku pa 8 or di anochi nos lo tin e ora e Dakota All Stars di aña 95, ku kampeon 95, lo hunga kontra ekipo mix ku a titulá kampeon último ku Dakota 2018 i resientemente 2022.